Ser konpatriot, le MSM, depi so kreasion an avril 1983, finn prouve ki so priorite se lavansman pei e boner lepep. Fidel a filozofi nou parti, nou finn touletan inir pou batir. E a sak fwa nou finn dan gouvernman, nou finn vinn avek nouvo vizion, nouvo lide pou ki nou pei kontigne progrese e lapopilasion gagn so par dan gato nasional. Kan Sir Anerood Jugnauth vinn Premie Minis an 1982, ti ena lamizer nwar e dezespwar dan pei. Sitiasion ti vreman difisil, me nou finn fer nou pei konn mirak ekonomik dan lezane 80. Bann indistri ti pouse kouma sanpion dan lavil kouma dan lakanpagn. Pei ti konn le plein emploi, tout Lil Moris, tou kominote ti profite. Nou ti met lekonomi o servis di pep. Lil Moris modern, se realizasion MSM. Mirak ekonomik, se realizasion MSM. Progre e prosperite pou tou dimoun, se realizasion MSM. Mem filozofi mo finn adopte an 2003, kan mo pran leadership MSM e kan mo vinn minis de Finans pou lapremier fwa. Nou finn ena vizion e konfians dan lavenir nou pei. Dan de bidze ki mo ti prezante an 2004 e 2005, se pei e lepep ki finn mo priorite. Apre ki Sir Anerood ti lans proze pou transform Moris an enn cyber island an 2001, mo ti vinn avek vizion Duty Free Island pou propilse nou pei ver enn nouvo palie devlopman ekonomik e sosial. An 2010, kan lepep ti dan soufrans avek tou kalite tax ki gouvernman Parti Travayis PMSD ti mete, se MSM ki'nn pran langazman pou sanz lasitiasion. Dan enn sel bidze, mo finn onor pratikman tou nou bann angazman e mo finn alez fardo ki ti mete lor lapopilasion. Sa napa finn fer plezir Parti Travayis. E kan nou finn oule met lord e netway pouritir, zot finn konplote kont le MSM. Me nou finn montre ki nou dignite e nou devwar anver lepep pli inportan ki pouvwar. Nou finn demisione pou retourn ver lepep. Azordi nou pei pe plore. Pouritir partou. Skandal lor skandal. Minis inplike. Ladrog pe fer ravaz. Insekirite pe tromatiz lepep. Gangsters pe sem laterer. Gouvernman pe soutir lamafia. E lindistri kokin pe inplante partou. Ou get frod, koripsion, nepotism, favoritism pe gangrenn nou sosiete. Klan Travayis PMSD pe tap par miliar. Bann institision pe manipile politikman. MBC inn vinn enn pianter nasional, ofer enn danze pou nou demokrasi. Lekonomi dan leral. Gouvernman pe get zis lintere enn pwagne kapitalis. Pe donn kado par miliar a gro palto, pena pitie pou lapopilasion. Ankor enn fwa, ena enn sitiasion de dezespwar dan pei. Ou ena enn Premie Minis ki inkapab pran desizion. Ou ena enn Premie Minis ki napena vizion, ki napena volonte pou met lord. Ou ena enn Premie Minis ki plis interese fer madiakaro lor ledo lepep. Ou ena enn Premie Minis ki pe regne kouma enn diktatir. Li finn koul Air Mauritius. Aster pe vann konpagni a bann etranze. Bankrout partou, dan CWA, CEB, Cargo Handling Corporation, SIC, Casino, Domaine Les Pailles. Pei bizin enn leadership for, eklere e responsab. Enn gouvernman for kot ena konpetans e volonte pou travay pou pei, pou relev bann defi ekonomik e sosial, pou alez fardo lepep e konstrir enn meyer Lil Moris pou tou dimoun. Mo fer enn lapel pou ki nou ralie nou lafors pou sov nou pei. Bann semenn avenir pou krisial e determinan. Ansam, anou marye pike pou ki ena enn veritab mare imenn dan Port Louis le 1er Me. Sa pou enn premie warning a Navin Ramgoolam e so gouvernman pouri. Ansam, anou travay lame dan lame, lor terin, pou provok eleksion zeneral e pran destine nou pei dan nou lame. Mo kont lor zot e kone ki zot kapav kont lor mwa. Nou pe konsolid nou bann striktir. Nou pe gard nou bann dimoun mobilize partou. Azordi, teknolozi finn vinn bien, bien avanse. Ki ou zenn, ou mwin zenn, azordi networking, bann rezo sosial, zot larzman itilize e zot tre efikas. Lagrann fami MSM bizin ena so rezo, bizin servi nouvo teknolozi pou kominike. Nou oule ena interaksion avek zot, avek legran piblik. Nou bizin nouvo lide, nou bizin enn proze de sosiete ki tenir an kont de bann aspirasion de nou bann konpatriot. Nou oule ekrir listwar avek zot. Mo invit zot dekouver nou nouvo website e servi sa platform la pou partisip aktivman dan nou bann aktivite e nou refleksion pou enn vre Lil Moris modern, kot pou ena meritokrasi, zistis sosial e progre pou nou nasion arkansiel. Mersi e ansam nou konstrir lavenir.